Davies nôl at Scotcher. Y bel yn hir i'r gornel. Davies sydd yno unwaith eto. Mas o le. Mae'n llwyddo gael y bel. Ben Fawcett dros i ysgwydd e. Ben Fawcett! Mae'r bel tuag at Kieran Lewis oedd yn cyrraedd yn hwyr, ond oedd ergyd heibio i'r postyn. Oh, gwaith gwych gan Fawcett i greu y cyfle yna. Bloedd mawr o gymeradwyaeth gan cefnogwyr y Hwlffordd. Henry Jones yn oedi. Fawcett. At Jazz Richards. Pwysau nawr yn cynyddu ar y Bari. O, Mike Lewis o'r camgymeriad wrth i'r croesiad o'r fewn. A ffodus iddo fe. Kieran Lewis methu manteisio ac yn rhoi ddi mas am gic gol. Hwlffordd yn ennill y bel yn ôl. A tuag at Fawcett. O beniad Cooper. Jordan Davies nawr. Henry Jones yn galw y bel yn y canol. Davies yn cario fewn i'r cwrt. Davies yn ergyd. Davies! Am gol unigol! O, Henry Jones yn gofyn amdani, ond Jordan Davies yn gwybod yn well, yn mynd am gol. Ac yn sgorio ei chweched gol o'r tymor. Yna gan Green, Henry Jones yn dwyn y bel oddi wrtho fe at John Davies. John Davies yn twyllo Cooper. Davies mewn i'r canol! Bron, bron iddo fe dyblu fantes. Hwlffordd yn syth. Ond yma, tro yma o'r asgell chwith yn camu fewn. Cyffyrddiad gan Fawcett ar y postyn pellaf oedd angen. John Meddiant yn rhy hawdd. A Marcus Day! Angen i ti cael cyffyrddiad fyna. Wel, what? Ymlacio yn y canol. Peter Green yn dwyn y bel a Marcus Day bron union i'r sgôr i Barry. Marcus Day. Canol Scotcher. Peniad lawr at Hood. Pelio am lawio. A mae Hood wedi aros ar lawr ar y dacl. Ond na, meddwl Richard Harrington. Ddim yn meddwl bod hwnna wedi taro y llaw. Hugh Lewis. A bas at Fawcett. Fawcett ar ras. Mae John Davies yn rhoi'r cymorth yn y canol. A gol yn diwedd i rwyd ei hun. O, gwrth ymosod mor effeithiol gan Hwlffordd fel buon nhw'n neud trwy gydol yr hanner cynta. A Michael George, yr un anffodus i wyro'r bel fewn i gol ei hun. Mae'n agos at y llinell hanner nawr, maen nhw'n hanner Hwlffordd. Cabra. Ryan George o'i flaen e. Cabra yn troi a throi, yn llwyddo i gael gwared George. Croesiad, dod i fewn. Clayton Green sy'n casglu ar ochr y cwrt ac yn ennill cic o'r smotyn. Wel, Clayton Green ddim yn rheoli ddi, ond mae'n ei gweithio mas iddo e, achos mae'n ei ennill cic o'r smotyn. Ian McLagan o'r smotyn. Ond Leeds yn arbed yn wych achos oedd hwnna'n gic da gan Kane McLagan i'r gornel ond llaw cryf Idzi yn ei gyrraedd hi. Tim McLagan, dim ser i reded y berffaith, mae tu ôl i'r ymddiffyn o Jazz Richards a'r dacl arbennig gan Richards. Mae Hwlffordd nawr yn amddiffyn yn arwrol yn y cefn.